Wel, mae'n wythnos gofal y traed, Marion. Na, dyma un rhan o'r corff, dwi'n siŵr bod ni gyd yn esgiluso. Achos am ran fwy o'r flwyddyn, ni gyd ni'n gweld yn trad, ydy ni? Na, ni gyd yn dieddol o angofio, mae'n trad yn dyn ni. Ond mae'n neis roi, ti'n bach o faldod iddyn nhw hefyd. Ie. Yn y tu flan fan hyn nawr, mae powlen neis gyda fi, a wi wedi ychwanegu ychydig bach o shower gel iddo fe i gael y swigod neis na, fel bod chi'n paratoi popeth yn barod cyn bod chi'n eistedd lawr ac ymlacio. Nawr, allech chi gael y bach o gerddoriaeth, allech chi gael canwll fach, golau bach ysgafn, allech chi hyd yn oed roi mwgw dros eich llyged pan chi'n eistedd lawr a wneud eich trad. Reit, okay. Wedyn ni, mae yna betalau rosod yn y fanna, wna beth yw ti'n bach o steil, yfe? Wel, ie. Gallech chi roi rhywbeth fel hwn i socio yn y traed sydd â peppermint ynddo fe, neu tymed bach o olew lafant, tymed bach o olew peppermint eto, neu wedi cael y swigod wrth yr un yma. Un groegaidd yw hwn, a mae fe newid bach o'r cyffredin, ond dwi cael rhywbeth gwahanol pan chi'n rhoi ffys i'ch trad. Ie, mae eisiau neud yn dos. Ond os ydy. Wel, ni gyd yn barod. Ydych chi'n siŵr bod digon o dywelion dych chi hefyd, fel bod dim rhaid i chi godi. Fi'n nabod un person sy'n cadw fflasg o ddŵr twym hefyd, fel a bo'r dŵr yn dechrau oeri. Is i top fan y lan? O, mae hwnna'n gyngor da. Nawr ten. Ydy, ie. Ond chi'n llonydd nawr barod i fynd. Yn y fan hyn, mae da fi cwpl o bethau wy'n teimlo dyle pobl sy'n crefydd siwgr ddim i defnyddio. Achos mae rhaid bod yn ofalus iawn gyda'r trad, fel bod chi ddim yn gwneud niwed iddyn nhw. Gyda trad pobl sydd â clefyd siwgr, maen nhw'n gallu colli'r teimlad, a weithiau falle ydych chi ddim yn sylweddoli bod chi wedi rhoi cwrt bach i'ch hunan. Right. So cadwch bant o'r hynna. Os ych chi'n iawn, mae popeth yn iawn, cyrwch mlaen, trwy chi ddefnyddio nhw, efe? Ond yn y fan hyn nawr, wi wedi wneud un gartre. A byddai'n defnyddio'r un bach hyn, na gyd yw siwgr, granulated sugar, tymed bach o olew olewydd wedi defnyddio, ond gallech chi ddefnyddio olew almwnd, tasech chi eisiau. Wedyn ni, ynddo fe wedyn ni hefyd, mae chydig bach o'r peppermint yna, fel bod y trad yn teimlo'n ffres. Neis. Efo'r pethau yma, yn amlwg, da ni'n licio sôn amdan y peth. Mae lot o bobl yn licio gweld traed yn does. Dyna di'r gwir, a mae yna lot o groen, hen groen ar y traed. Ond mae'r pethau yma'n bwysig i gael gwarad a cadw nhw'n ffres, dydi? Odi, ond fel fi'n gweud, byddwch yn ofalus, ond mae rhywbeth fel hyn yn iawn. Ond dysa gat hwn nawr, mae da fi paro sanau, paro socs yn y fan hyn, sydd yn rhoi exfoliation i'r trad ac o gwmpas y sowdol lle mae y croen sych yn casglu fwyaf, ond fe. Gyda rhain, chi'n rhoi'r soc, yr hoson, dros eich trad, a mae yna dap bach lle chi'n cau fe rownd y top, paro sanau hynna'n drosto nhw hefyd, a gadael e fel yna am ryw awr. Dim mwy na awr, mae awr yn bwysig, mae'n debyg. Tynnu nhw o'na, golchi'r trad. A wedyn ni o fewn dwyrnod, mae'r croen caled yna yn dechrau cael ei dynnu o'na. Pidwch a cael eich temtio i roi help iddo fe wrth dynnu fe, achos mae yna mynd i achosi problemau i chi, iawn? Falle dimlwch i fe tyma bach yn boeth, ond os dwi'n mynd yn rhy boeth, golchwch y bant. Pidwch a cadw fe ar eich trad, iawn? Enw cyfarwydd iawn yn y tu blaen yn y fyna wedyn ni, a mae hwnna'n iawn i bobl sy'n â clefyd siwgr i ddefnyddio. Chi'n rhoi fe ddwywaith y dydd, bore a nos, bob dydd. Ac o fewn pethefnos, ddech chi'n dechrau gweld gwahaniaeth, popeth yn dechrau teimlo bach mwy tynner. Ac ti'n bod, ni'n rhoi, moisturiser a phethau dros yn cyrff, ond ni gyn ni'n aml am yn rhaid lawr un trad ddigon, ydyn ni? Wel, mae eisiau digon o moisturiser ar y trad hefyd. Mae nhw yn sychu. Os ych chi ar eich trad trwy'r dydd, mae pwysau'r corff yn gallu achosi'r croen caled yna ar y trad hefyd. Felly, yn y fan hyn nawr, mae da fi moisturisers bach gallwn ni ddefnyddio. Mae hwn yr un cyntaf yma fan hyn. Mae shea butter ynddo fe a coconut. A mae'n aroglyn hyfryd o coconut. Nesaf gato fe fan hyn, wedyn ni mae Burt's Bees, coconut foot care. Wel, mwyn gweud ei gyd, ond yw e. Ond mae lanolin ynddo fe a glycerin hefyd. Paro socs wedyn, dros y moisturiser yma, dros nos. A mae yna'n help wedyn ni i wneud y croen i gyd mwy tynner. So, i ti'n gallu defnyddio just moisturiser cyffredin ar dy drad, neu ydy'n well i ti ddefnyddio rhywbeth sy'n arbennig ar gyfer y trad? Wel, mae rai yn gweud
suit diabetics. OK, Right. for diabetics, ten. OK. Os i chi â clefyd siwgr, just edrychwch am y cwbl geiriau bach na, a chi'n gallu teimlo mwy saff. Os ych chi ddim yn siŵr, ddim yn sicr, siaradwch ar y doctor neu'r pediatrydd yn tyfe. Reit, ie. Ac ar ôl yr holl driniaeth wedyn, Ie. da ni'n dod rhwng Sian a fi'n y fama, mae yna liwiau bach ffansi yn does. Mae eisiau edrych ar ôl. Wel, fi yn credu falle bod fi wedi llwyddo ffindo un byddi dyn, lygo, te? O ie, pa un? Ie, ie. Wel, dwi'n meddwl byddai'r glas golen yn edrych ddigon neis yn y dradu, cofia. Hwn? Pan o'n i'n chwarae pêl-droed, yna rhywun yn dod i fewn bob wthnos i edrych ar ôl yn rhaid i torri gwynedd o bethau. Ie. Dwi'n cael un am fama, Sian. O, ti wedi cael tipyn O, o sa'n mynd yn faldod. O, agos ta, i'r dwi'n defnyddio hwn, eich. Ond ti'n gwybod mae'n... Ti'n meddwl, ti'n un, wrth gwrs, yn ennill dy fywoliaeth, dy draed yn do, flynyddoedd. O ti'n gorfod bod yn ofalus am dy draed, dwi'n siŵr. O, wrth gwrs, mae'n rhaid edrych ar ei hola nhw, ond dwi'n di symud i'r lefel yma eto, de, ond efallai dyna sy'n nesaf. Pediatrydd am denu, den, Ie. Ti wedi gadael un bach mas ar y diwedd fyna. Yr un bach fyna, mae ei dimlo fel talcum powder, fel talc, ond mae yna tea tree yna fe sydd yn antibiotic, yn tyfe. A wedyn i chi, newch yn siŵr bod chi'n sychu rwng bysedd eich trad, a mae hwnna hefyd yn llyncu'r chwys os yw'r trad yn chwysu. Yna fe, a'ch trad chi'n gwynto'n hyfryd. Lyflu. Diolch ti, Marian. Diolch yn fawr. Diolch am y cyngor.